Aitoki taake aitoomon tena saa naitoki ang'amu toonkaik pokirare naisho enashe sapuk oleng tenkaraki ena saa nikinyaakita aatum pee kintoki ake aimaki imbaa are uni naipirta orkuak lang we nkutuk ang we ntonata ang ina oshiake niyiololo nikias peyie kintubulaa orkuak we nkutuk ang amu aliki oshiake intae ajoki torrono oleng iltung'anak teneiturraa orkuak lenye. Anyor oshiake aiterunye endung'et erashe nabo ashu are nejo irmaasai melej enamurat enkae, melej enamurat enkae. Neyia orperrer enayia esokor, eyia orperrer enayia esokor. Nkirorot taa dii ake nena ormaasai ina oshiake naliki intae ajoki naaderieki etoni toleng'oti enyae ilomon naa sidai teniyiolo ndung'et erashe ormaasai nidung'ie siiyie naaji rashe niderie enakata etoni ake. Ore enaa enaliki oshiake intae, ore ena toki naji enkikoo naa entoki etipat. Naa ore olosho lemeeta olaikooni anaa enagira oshiake aliki intae naa olosho onyamal oleng. Ayieu duo taata nikiimaki nkuti baa naipirta entoki apa najo irmaasai eng'oki. Amu keeta apa ntokitin nemees irmaasai katukul. Amu eure apa aajo keitoki asuj ninche toonkolong'i esiadi. Ore entoki edukuya naa entoki naji enkitorogonya. Enkironya neisulaki enoltung'ani omena. Mironyi apa oltung'ani omena. Ore oltung'ani pooki ng'en nemeirony oltung'ani omena. Amu ore piirony oltung'ani omena aoru entoki enye naa kesujisho ilomon laijo lelo. Ekintoki asuj iyie naa tenitu kisuj iyie nesuj inkera inonok ashu esuj iishoritin inonok. Naa tenajo oltung'ani omena neidimayu naa enkoliai naa ore enkoliai naa enkitok nemeeta orpayian. Meoruni apa ntokitin enyenak, meoruni enkop, meoruni nkishu nemeitanyamali nkera enyenak. Naa ore peitanyamali ashu eoruni entoki enye aitorogony naa eji apa Enkai nang'or ninye naata doi ninye ororei le Nkai embuku Enkai naa kejo ore Enkai naa orpayian loo nkolia naa menye lokishin. Naa ore enkerai okishi naa enemeeta ng'otonye nemeeta menye. Nemeitorogonyi apa aoru entoki enye. Amu meoruni enkiteng', nemeoruni enkop, nemeoruni ake ai sipata enye. Eure apa iltung'anak liopa arriyiak intokitin naijo nena. Mironyi sii dii apa oltung'ani tarruesh aoru entoki enye neoruni esipata enye oltung'ani ake ninye pooki menati. leina pukunoto. Ore dii ninye irkiriko oltung'ani olotaaki naa keure apa irmaasai oleng. Teneponu naa keishori eneirrag, neishori endaa, neitobirari pee ekenyu pee meing'uaa entoki apa naji irng'oncho araki eng'oki. Eetae sii dii apa kulie tokitin naure irmaasai oleng. Naa ntokitin kuna naatetemaitie apa nedol aajo kesipa meishiakino neesi. Kake ijo emeekure eitaa aitoki te kuna olong'i. Ore dii apa oltung'ani litang'arie endaa ajo sinanu naa nemintoki apa adung ilo tung'ani tesiadi. Amu kedekishoreki apa kediakinoi dii apa enkalem tenikitang'ara enkalem torpeje niking'ar torpul niking'ar tedikae ake kipuoito niking'ar oljipet niking'ar inkiri niking'ar enkijape kewarie niking'ar enaimin eji kediakinoi apa medung'i apa oltung'ani litang'arie endaa mintoki adung tesiadi amu tenikidek ilo tung'ani naa meeta enilo. Oltung'ani litang'arie enkalem, oltung'ani litang'arie oljipet, oltung'ani litang'ara nkiri, oltung'ani litang'ara enkijape, kediakinoi apa nena tokitin pookin naa eji kinepu dii apa iltung'anak. Mintoki naaji adung ilo tung'ani tesiadi aitaas entoki torrono amu tenikidek ilo tung'ani naa meeta nchere keitu kitum entorroni tenkaraki oltung'ani litang'arie endaa. Meekure apa eyioloi taata ina. Ore oltung'ani litang'arie endaa, ning'arie enkijape, ning'arie nena tokitin pookin naipoto, nemeekure apa eetae olchore. Ibayie ake olchore, netiu anaa amu eetae olaranyani apa otaranya, liyiololo pookin, eji nejo olchore lai lenkutuk. Olchore lai lenkutuk. Lelo shoreta loo nkutukie taata eetae. Nikwenini nishipapa, idol ake piing'or idialo nikipik tomoni uni. Araki kipik inapa naajo irmaasai inenkiteng' kipeke. Sidai oleng teneyiolou iltung'anak ooti nena baa. Idol oltung'ani litang'arie endaa, ata hoo duo tenemekure naa apa edupa amu nkiri naadii apa enyai, neeku mekure edupa lelo jipeta nemedupa nkalema, kake amaa naa endaa, eng'arie ake endaa o taata. Naa ore oltung'ani litang'arie endaa naa sidai oleng teniureyu. Nemidung tesiadi, nemikur, neminyal amu tenias ina naa entoki suuji oleng. Oltung'ani litang'arie kule, ning'arie enkukuri, oltung'ani doi ninye lorporro linyi litang'arie ena litang'ara naa ena alem apa emurati intae. Intokitin kuna naanare neyiolouni. Eurei sii dii apa orporor orpiron, ata orporor neurei orporor. Ore oltung'ani lorporor linyi naa iure. Naa tenelotu naaji aimaa intae naa keji ake oyie kaji etii enkaji orporor lang tene neutakini nemerinyi apa. Eetae entoki naurei naji orpiron. Ore orpiron naa iltung'anak kulo oiuloki intae enkima. Keurei apa oleng. Keurei apa oleng. Nemeinyali. Minyal inkera enye, minyal enkitok enye, neminyikaki doi ninye. tiai pukunoto pooki amu keurei apa orpiron amu entoki apa ina etipat oleng. Naa dol ake pee oltung'ani otara orpiron meitobirayu etiu anaa olotara olenkapu lenye. Ore oltung'ani otara olenkapu lenye naning apa eji meitobirayu. Intokitin taadoi nena naanare neyiolouni amu ore hoo duo amu keji oshi taata naa maendeleo neji meeta entoki naurei neji maijalie kake eiririkino oleng neureini intokitin naijo nena. Amu inakata esidanu enkishon, inakata esidanu enkishui oltung'ani. Eurei sii dii apa enkaputi. Nejo irmaasai etiu enkaputi anaa enkolong meing'odiayu. Nejo eshomo osotua endoyioroto enkolong neeku olenkaputi otaashua. Alo osotua endoyioroto enkolong neeku olenkaputi otaashua. Ntokitin iltung'anak apa ourei olaputani, enkaputi. Neji keure enker empirrish. Keure enker empirrish. Enkanyit, osul, ajo sinanu naa. Naa keiririkino neton eurei nena tokitin o taata. Ore olaputani niureyu, enkaputani niureyu. Amu enkolong meing'odiayu apa enkaputi nejia apa ejo naa lapa maasai ng'eni oyiolo tipat orkuak. Nemeeta dii enaikoni pee emurutini oledukuya. Memurutoyu ina oledukuya. Aning oshiake eji nejia. Neeku ata tenelotu elototo edukuya nelotu maendeleo nelotu maijalie, enare ake niking'or amu eji oshiake taleenoi orgisoi lenchashur, emataleenoi nena tokitin aing'or. Neji tanang'a silig amu aliki oshiake intae ina. Ematuria, neurei naaduo intoiwuo, eure oltung'ani intoiwuo enyenak ng'otonye, menye, ninye apa eji endikir ekiru ilewa, endikir ekiru ilewa. Oltung'ani oitobirayie menye ometipika osikiria, neitobiraa ng'otonye ometipika osikiria. Ninye apa ina naji endikir ekiru ilewa. Naa inakata etum oltung'ani emayianata. Naa ata doi ninye tiatua embuku Enkai naa kelimuno ina. Turia minyi o ng'utunyi peeku nkolong'i inonok kumok tenkop. Naa ina enkitanapata naata enkisiligata. Ore nena kulie pooki keji ake mias ena, mias ena. Kake ore ina kitanapata amu mayiolo tenaa kenkitanapata emiet oshi tiatua embuku Enkai naa kejo turia minyi o ng'utunyi peeku nkolong'i inonok kumok tenkop. Naa ina peenyamal taata enkop nenyamal iltung'anak ooti tenkaraki meurei oltung'ani botor nemeure intoiwuo enyenak amu keji maijalie. Atodua apa aelong orpayian toonkasetini kake mee ele lorere lang oshomo kotini aisitaaya enkerai enye naiteng'ena nelaaki enkiteng'ena wenkisuma netum orkasi sapuk kake neing'uaa entoiwuoi enye katukul nelo kotini ajo aiturrayie natumutaka apa entoki naata meiririkino ina. Eiririkino ake nikidamu intoiwuo ang amu atejo duo taata ore naa doi enkikoo naa nejia etiu ajo sinanu naa netiu anaa enaibon irrag ake nelotu enkiguana najo sidai oleng tenikiimaki kuna pee eyiolou iltung'anak lang kutitik kuna baa. Emintorogony oltung'ani oshal, eyanyita pooki tung'ani, ajo sinanu naa pilotu alo aitereu natolikio intae, orpiron, olaputani, entoiwuoi. Oltung'ani doi ake likae pooki oiririkino enkanyit amu keishaa. Najo ashe oleng, kaitoki ake alotu maimaki kuna baa enkanyit, orkuak, osul amu inakata itobirari olosho lang naa inakata kipuo dukuya tenebo teseriani naa inakata mikitum irng'oncho naa inakata metum inkera ang ing'ok aiko nejia. Naikilikuan intae pee subscribe tenaa erishata edukuya ing'orita subscribe ni like amu pesho ake pee kitum ashom dukuya nikibulu tenebo naa kagira ashipakino intae iltung'anak ladolta ipuoitoto dukuya igirara aasuj nigirara ai subscribe. Ashe oleng kemayian intae Enkai.